«Чайка» лагерын котыртісны самболы сиӧм смена. Программаын вир-яй песӧм да уна сикас конкурс. «За самбо» уджтас збыльмӧдӧм йылысь водзӧ миян сюжетын. 72 том самбист ёнмӧдчасны лагерын 10 лун. Челядьлы дасьтісны зэв озыр программа: вир-яй песӧм, ордйысьӧм, кинологъяслӧн мастер-класс да спецоперациялӧн боечьяскӧд аддзысьлӧм. А нӧшта нималана самбисткӧд сёрни. Вот ждём чемпиона мира по самбо. Миян дорӧ локтас самбоысь мирса чемпион Локтионов Константин. Ёна сійӧс виччысям. Чайта да, сылы эм мый висьтавны челядьлы. Спортсменъясӧс чолӧмалісны регионса веськӧдлысьяс, найӧ сиисны налы выль вермӧмъяс. Вы между собой познакомитесь, будете единой семьёй. Ті аддзанныд тані выль ёртъясӧс, лоанныд ӧти семьяӧн. Бура шойччӧй да тренируйтчӧй, медым бӧрас шедӧдны спортын гырысь вермӧмъяс. Вир-яйысь ӧтдор челядь песыштасны и юрвем. Ӧд вожатӧйяс котыртасны оз сӧмын тренировка, но и уна сикас ворсӧм да конкурс. Та дырйи ныв-зонлӧн сьӧлӧмын кутасны пестыны чужан му дорӧ муслун, зумыдмӧдасны налысь характер. Просим ребят, чтобы убирали, чтобы был порядок, да, чтобы было всё аккуратно, всё чистенько. Молодцы, в таких условиях вообще живут, да. Здорово. Я думаю, что это прям замечательно, да. Порядок такой спортивный, военный, что называется. Да. Молодцы. Помас школаса велӧдчысьясӧс виччысьӧ самбоысь «Схватки на ковре» ыджыд ордйысьӧм. Та дырйи бӧръясны медся вына спортсменъясӧс. Вожатӧй да тренеръяс кутӧны лача, мый тайӧ абу на бӧръя смена.